Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala, amma ba'd. Para hadirin yang saya hormati, kita sudah mendengar, kita sudah mengetahui ada orang-orang yang menuhmah kanun jenayah syariah potong tangan. Dalam siri ini kita dalam tajuk atau dalam bahagian sariqah ataupun jenayah mencuri. Jadi dalam kanun jenayah syariah bahagian sariqah ini hukumannya disebut sebagai potong tangan. Dan kita sudah mendengar, kita sudah mengetahui ada orang-orang yang menuhmah kanun jenayah syariah potong tangan itu karena mencuri sebagai kejam ataupun bengis. Betulkah perkara ini? Jawabnya sama sekali tidak betul. Itu hanya tuhmahan orang-orang jahil dan orang-orang yang tidak beriman juga. Mereka ini hanya melihat potong tangan semata-mata. Hanya melihat, hanya mengingat potong tangan semata-mata. Semata-mata potong. Mereka tidak melihat hikmah. Mereka tidak melihat rahsia hukuman ini. Dan malah mereka menyangka potong itu adalah sewenang-wenang potong. Seperti memotong ikan, memotong daging. Ini tidak. Tidak. Habis kita, wahai orang-orang yang menyangkal ini, yang menuhmah ini, habis kita keliru. Habis kita sesungguhnya tidak faham prosedur menangani jenayah ini. Habis kita salah tafsiran. Habis kita silap tanggapan. Adapun hukuman memotong tangan itu bukan selarah-larah potong. Bukan sembarangan potong. Bukan. Bukan potong kerana membalas dendam. Bukan potong kerana geram. Bukan. Dan juga bukan semudah itu untuk memotong tangan orang sebagaimana yang habis kita sangka. Memotong dalam Islam bukan semudah yang disangka. Tetapi memotong itu ada dasarnya, ada timbangannya, ada sukat-sukatnya. Lihat dulu, periksa dulu
periksa semua faktor. Berapakah kadar yang dicuri? Bukan setakat mencuri telur ayam potong. Mencuri 4-5 ringgit potong. Bukan, saudara. Jadi lihat dulu kadarnya, ada kadar. Berapa banyak? Berapa jumlahnya? Apa jenis atau bendanya yang dicuri itu? Ini pun diambil kira jenis. Nanti akan saya tunjuk kemudian. Mungkin orang akan terkejut. Ada benda yang dicuri tapi tidak potong tangan. Apa bendanya? Bagaimana ia dicuri itu? Bagaimana ia disimpan benda yang dicuri itu? Dan apa tempat menyimpannya? Mau kena ukur ini, mau kena lihat ini semua. Bukan asal curi saja potong. Orang yang tidak paham, dia menggambarkan itu. Asal curi potong. Curi telur ayam potong. Semua ini mesti diambil kira. Mesti ditimbang dulu. Dengan timbangan apa? Dengan timbangan syara', bukan timbangan akal. Bukan timbangan nafsu. Tapi dengan timbangan syara'. Dan kemudian selepas itu barulah keadilan dijalankan. Banyak keadaan, banyak sebab yang boleh menghalangi hukuman had potong tangan itu dijalankan. Banyak keadaan, banyak sebab. Mari kita sama-sama lihat contohnya. Contoh satu. Kalau pesalah itu bukan mukallaf. Mukallaf ini artinya mukallaf orang yang sudah mencapai umur baligh dan sempurna pula akalnya. Yang dah gila, yang dah nyanyuk. Jadi kalau pesalah itu bukan mukallaf, yakni dia mencuri dalam keadaan umurnya belum baligh, maka hukuman had potong tangan itu di sini tidak boleh dijalankan. Tidak boleh berlaku ke atasnya. Kalau nak dihukum juga, kita mau hukum juga, boleh saja hukum. Tapi bukan potong tangan. Hukum dengan takzir, tetapi bukan potong tangan. Itu satu contoh. Contoh kedua. Kalau tuan yang punya harta, yang dicuri itu cuai menjaga hartanya, bukan dada orang cuai menjaga harta, mentang-mentang harta banyak, cuai, beg berisi usia nampai-nampai macam itu saja.
Anda mengambil langkah-langkah berhati-hati dalam menjaga hartanya. Seperti misalnya dia menaruh atau meletakkan hartanya itu dalam kereta tanpa berkunci. Banyak orang macam ini. Ataupun dia mengunci kereta, tetapi harta atau kotak yang berisi harta masih saja boleh dilihat dari luar kereta. Lihat bag James Bond. Ini mesti ada apa-apa ini. Betul, dalam itu ada harta. Ada uang 100.000 misalnya, 50.000. Kita letak begitu saja. Datang orang mencuri, kena pacah cermin. Dalam kedudukan seperti ini juga tangan pencuri tidak dipotong. Tiwas saja, cuai. Dalam kedudukan seperti ini, syarak kata tidak dipotong. Karena syarak tidak membenarkan tangan pencuri dipotong apabila berlaku kecuaian di pihak yang mempunyai harta dalam memelihara hartanya. Itu satu misal. Hatta kalau menaruh harta itu di rumah sekalipun, kita lihat masih perlu dilihat bagaimana cara ia ditaruh itu. Kalau menaruhnya itu hanya dengan cara meletaknya di bilik tamu yang terbuka, atau mengampaikannya di atas meja yang terbuka macam itu saja, itu pun masih boleh dianggap cuai juga. Dan dalam situasi begini, kalau masuk pencuri dan mencurinya, tangan si pencuri tidak dipotong. Begitu halus sekali syarak melihat perbuatan mencuri itu, keadaan mencuri itu, syarak melihat beginilah. Kalau mahu dihukum juga, orang yang mencuri macam ini, betul dia mencuri, sabit mencuri, tetapi kerana kecuaian tuan yang mempunyai harta, kalau mau dihukum juga boleh dihukum, tetapi dengan takzir saja. Seperti misalnya dia didendakah atau dipenjarakah, tetapi bukan potong tangan. Sudah dua. Contoh tiga. Kalau harta yang dicuri itu tidak mempunyai nilai atau tidak mempunyai harga di sisi syarak, di sisi hukum syarak, maka si pencuri yang mencurinya juga tidak dipotong tangan. Tentu kita mau tahu macam mana contohnya harta yang tidak bernilai, yang tidak berharga di sisi syarak. Apa dia? Kita mau tahu. Di sini kita mendapati cantiknya syarak. Kalau kita tahu contoh-contoh ini, kalau saya sudah sebutkan contoh-contoh ini, baru kita akan tahu hebatnya syarak menilai harga
Apa contoh? Apa misal harta yang tidak bernilai menurut hukum syarak itu? Misalnya ialah seperti minuman yang memabukkan. Minuman yang memabukkan arak. Berapa banyak pun jumlahnya, 1000 kotak kah, 1000 botol kah, 1000 tampayan kah ia, jika ia dicuri, maka si pencuri tidak dipotong tangan. Nampak kita dalam undang-undang manusia mana ada ini? Itu satu contoh. Ada lagikah contoh lain yang syarak menilai harta itu tidak berharga? Ada lagikah contoh lain? Ada. Mari kita lihat. Misalan lain. Di sini sebelum saya sebutkan, tolong jangan marahkan saya. Jangan saya dimarah. Saya cuma menyampaikan amanah syarak saja. Mari kita lihat contoh kedua ini. Harta yang tidak berharga di sisi syarak, kalau dicuri tidak dipotong tangan. Contoh kedua ialah alat-alat hiburan. Si pencuri mencuri alat-alat hiburan. Juga tidak dipotong tangan. Karena menurut syarak, alat hiburan juga tidak ada nilai atau harganya. Berapa mahal pun tuan membeli sebuah alat hiburan, namun bila ia dicuri, si pencurinya tidak dipotong tangan. Balik lagi semula, kalau dia nak dihukum juga, hukum takjir saja. Dia didenda kah? Okey. Tapi tangan dia selamat. Tangan dia masih selamat, tidak dipotong. Sudah berapa contoh tu? 3. Contoh 4. Kalau pencurian itu berlaku dalam kalangan keluarga sendiri, seperti istri mencuri harta suami, berlakukah ini? Berlaku. Boleh berlaku. Atau sebaliknya, suami mencuri harta istri, berlakukah ini? Boleh berlaku, saudara. Suami kaki judi, curi harta istri, boleh berlakukah? Boleh. Berjurit dalam masyarakat, di mana-mana. Atau anak hingga ke bawah mencuri harta bapa hingga ke atas. Atau sebaliknya, bapa hingga ke atas mencuri harta anak hingga ke bawah. Tangan masing-masing yang mencuri itu tidak dipotong. Nah, kalau hendak dihukum juga boleh saja dihukum, tetapi dengan takzir saja. Dendakah dia, penjarakah dia, rotankah dia, tetapi bukan potong tangan.
Sudah 4 misalan. Ada lagi. Contoh 5. Kalau pesalah pencuri sebelum hukuman dilaksanakan, dia sudah sabit dihukum, mahkamah sudah menjatuhkan hukuman, sabit dia bersalah karena mencuri harta sekian-sekian, misalnya mencuri 50.000, 100.000. Tetapi sebelum hukuman dilaksanakan, tiba-tiba si pencuri dapat memulangkan semula, mengembalikan semula harta yang dicurinya itu, atau nilai harta yang dicurinya itu kepada tuannya semula, maka dalam situasi macam ini pun hukuman had, potong tangan, tidak berlaku. Kalau nak dihukum juga boleh, hukum dengan takzir, untuk mengajar kepada dia supaya jangan buat 2 kali lagi. Penjarakah, dendakah dia, rotankah dia, tetapi bukan potong tangan. Lima sudah contoh. Contoh 6. Kalau pesalah pencuri membuat bantahan terhadap saksi-saksi yang fasik, umpamanya pesalah tidak berpuas hati dengan saksi-saksi yang dia cukup tahu bahawa saksi yang dikemukakan oleh mahkamah ini adalah saksi-saksi yang fasik. Pesalah membuat bantahan, saya beritahu mahkamah bahawa saksi-saksi ini adalah saksi-saksi yang fasik. Mahkamah mesti periksa, betul atau tidak ini saksi-saksi ini fasik. Kalau mahkamah mendapati betul saksi-saksi itu adalah fasik, maka bantahan si pesalah diterima dan hukuman bukan potong tangan. Sampai begitu, saudara. Macam mana melihat saksi-saksi itu fasik? Macam mana kita tahu apa jenis-jenis keadaan atau perbuatan orang yang boleh membawanya dihukumkan fasik? Misalnya orang itu, saksi itu, orang dia sembahyang. Senang saya melihat indah sembahyang, suka meninggalkan sembahyang, cuai sembahyang. Sudah jadi fasik. Nyapa salah. Orang ini indah sembahyang. Yang saya tahu indah sembahyang. Diperiksa oleh mahkamah, betul. Orang ini indah sembahyang. Jarang sembahyang. Cuai sembahyang. Sudah fasik. Atau bila masuk bulan Ramadan, dah puasa. Indah dah uzur, dah puasa.
Kita ni sebulan berpuasa, ia sebulan dah berpuasa. Juga fasik. Tidak mau naik haji, padahal mampu. Boleh fasik. Usin banyak, perniagaan besar, tapi tidak keluar zakat. Fasik. Suka melakukan perkara-perkara maksiat yang sia-sia. Fasik. Itu bukan senang. Nak dapat saksi-saksi yang adil bukan senang. Mahkamah mau kena hati-hati terima saksi. Kalau pesalah berhak membantah. Ini saksi yang tuan-tuan kemukakan adalah saksi-saksi yang fasik. Mahkamah mesti periksa betul atau tidak. Kalau betul, maka kes boleh buang, tangan tidak potong. Sekarang contoh ke-7. Kalau pencurian itu berlaku atau terjadi dalam keadaan-keadaan yang amat susah, amat mendesak, seperti negeri berperang, semua orang bengong, semua orang payah cari kerja, semua orang payah cari makan, ataupun ada musim kemarau, tumbuh-tumbuhan indah tumbuh, lapar, rakyat lapar. Ini berlaku. Atau wabak penyakit. Orang tidak boleh keluar cari makan. Nelayan tidak boleh tangkap ikan. Peladang tidak boleh ke sawah, tidak boleh ke kebun. Atau bencana alam berlaku, wal-iyazubillah, dan lain-lain sebagainya. Jadi dalam situasi begini, hukuman potong tangan juga boleh ditiadakan. Sementara ini pernah berlaku di zaman Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, di mana kitab menyebut beliau itu tidak memotong tangan pencuri yang mencuri dalam keadaan saat-saat sukar atau payah itu, yang dikenali sebagai saat-saat lapar. Mengapa demikian? Karena faktor-faktor kesukaran, kesusahan, dan keterpaksaan menyebabkan orang mencuri, terpaksa mencuri. Dalam situasi macam ini kena lihat, hakim mesti lihat. Ini terimbas dalam satu contoh di zaman Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ini satu contoh yang unik. Yang disebut oleh sejarah
Di zaman Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an, beliau telah didatangi suatu masa oleh sekumpulan orang. Kumpulan ini membawa beberapa orang remaja. Mereka berkata, kumpulan yang membawa remaja berkata, "Ya Amiral Mu'minin, haula'il ghilmanu saraqu jamalana wa nuridu an taqta'a aydiyahum." Artinya, wahai Amirul Mukminin, ini remaja-remaja telah pun kami tangkap karena mencuri unta kami. Kami mahu supaya Tuhan memotong tangan-tangan mereka. Kita perhatikan. Apa Umar buat? Dia terus potongkah tangan-tangan para remaja ini? Tidak. Bukan semudah itu untuk memotong tangan orang. Umar yang pada ketika itu selaku kepala negara dan juga hakim tertinggi telah bertindak bijak demi keadilan. Beliau tidak terus-terus membuat keputusan berdasarkan aduan, tetapi dengan budi bicaranya yang tersendiri, seperti kebiasaan seorang hakim. Lalu kepada para remaja itu beliau bertanya, memeriksa, 5 syaratum. Mengapa kamu mencuri? Apa sebab kamu mencuri ini? Menjawab para remaja, "Ya Amiral Mu'minin, innana na'malu 'inda ibn Hatib bin Abi Balta'ah wa qad naqasana ajrana wa lam yu'tina syai'an fashtadda binal ju' falam najid illa hadzal jamal fasaraqnahu." Artinya lebih kurang, wahai Amirul Mukminin, kami ini adalah pekerja-pekerja, buruh-buruh kepada Ibnu Hatib bin Abi Balta'ah. Upah atau gaji kami yang sepatutnya kami terima telah dikurangkannya. Ini majikan kami Ibnu Hatib bin Abi Balta'ah telah mengurangkan upah atau gaji kami, dan kami juga tidak mendapat apa-apa daripadanya selain daripada upah atau gaji yang dikurangkan itu sahaja. Lalu kami, wahai Amirul Mukminin, mengalami lapar yang amat sangat. Karena upah tidak cukup, dikurangkan, sampai kami mengalami lapar yang amat sangat. Sedang kami tidak menemui apa-apa. Dalam keadaan kami lapar itu, kami tidak menemui apa-apa, sebarang makanan, kecuali hanya unta ini sahaja yang kami lihat. Lalu kami curilah dia. Itu jawaban pencuri-pencuri yang dibawa oleh orang-orang kampung ini. Setelah mendengar keterangan para remaja ini, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an tanpa bertangguh terus memanggil Ibnu Hatib, majikan kepada
remaja-remaja yang mencuri. Dia panggil itu. Umar ibn al-Khattab lalu memanggil, betulkah atau tidak nih? Dia periksa. Dan kemungkinan saja setelah Ibnu Hatib, majikan kepada para remaja ini, mengakui kebenaran apa yang dikatakan oleh para remaja itu, lalu Sayyidina Umar ibn al-Khattab pun berkata, "Ya Ibn Hatib, anta alladhi tadfa'u thamanal jamal mudha'afan marrataini jazaan laka ala dhulmihim walladhi ba'atha Muhammadan bil haqq law ja'uni marratan ukhra wa qad saraku laqata'tu yadaka anta li'annaka mu'tadin athim." Artinya, wahai Ibnu Hatib, majikan kepada remaja-remaja yang mencuri, wahai Ibnu Hatib, engkaulah yang kena membayar kepada pemilik unta yang dicuri itu ganti harga untanya yang dicuri sebanyak 2 kali ganda sebagai balasan ke atasmu karena menzalimi remaja-remaja ini. Demi siapa yang mengutus Nabi Muhammad dengan kebenaran, kalaulah mereka ini datang sekali lagi kepadaku karena mencuri, ingat, mereka ini datang sekali lagi kepadaku karena mencuri juga, niscaya aku akan potong tanganmu wahai Ibnu Hatib, bukan tangan mereka yang aku potong. Karena apa? Karena engkau telah melakukan perkara yang sangat-sangat berdosa. Inilah dia undang-undang Allah itu, saudara. Penuh dengan hikmah, penuh dengan etika luhur, semata-mata demi keadilan. Karena tidak ada yang lebih utama dan lebih besar daripada keadilan. Ya, keadilan. Keadilan memang ia besar, memang ia agung, memang ia suci. Karena itu ia mesti ditangani secara bersungguh-sungguh, secara berhemah, bukan sambil lewa atau ikut suka-suka saja. Bukan. Ataupun kata kita, memadai sajalah dengan undang-undang biasa, dengan undang-undang kita biasa. Tidak. Tetapi perlu dan malah wajib dengan neraca Allah, dengan timbangan Allah Subhanahu wa taala. Neraca Allah itu adalah neraca maha sempurna, paling sempurna, paling lengkap, paling saksama, dan paling berhikmah. Selesai mengenai syarikah, jenayah curi. Di sana di bawahnya, di bawah jenis mencuri ini juga ada lagi satu jenis jenayah yang dinamakan dalam bahasa syaraknya hirabah, rompakan dengan kekerasan. Dan tadi mencuri saja, mencuri saja, curi. Bukan dengan kekerasan. Nah, ini hirabah lagi trok, rompakan dengan kekerasan, dengan besi napang, dengan bepistol, dengan bepemarang.
Hirabah juga termasuk di bawah kumpulan jenayah curi. Malah ia lebih berat lagi. Jenayah ini boleh sabit dengan dua cara. Satu, dengan adanya ikrar, orang yang membuat salah itu dia mengaku. Bila dia mengaku, dihadapkan ke mahkamah, betulnya saya telah merompak. Sabit. Dan dua dengan syahadah, dengan keterangan oleh saksi-saksi mengikut hukum syarak, selain dari keterangan oleh mangsa. Saksi, ini payah tu saksi itu. Manakala didapati kesalahan melalui salah satu cara atau kedua-duanya sekali yang saya sebutkan di atas tadi, maka pesalah akan dihukum. Dihukum dengan apa? Ada beberapa jenis hukuman. Dia akan dihukum sama ada bunuh. Akan dihukum bunuh. Bukan potong tangan. Macam mana ia dihukum bunuh? Ada caranya. Jenayah yang dilakukannya ini, yaitu jika semasa melakukan hirabah itu, rompakan itu, pembunuhan berlaku, yakni mangsa terbunuh dan harta yang dirompak pula cukup nisab, cukup jumlahnya ataupun lebih telah dirompak atau diambil tadi. Sudahlah ia mengambil, dibunuhnya lagi, mati lagi orang yang mempunyai harta itu. Maka dalam kedudukan ini hukumannya kalau sabit bunuh. B, juga dihukum bunuh, yaitu jika semasa melakukan hirabah itu pembunuhan berlaku juga, yakni mangsa terbunuh, walaupun harta yang diambil atau dirompak itu kurang nisab, pun juga hukumannya dibunuh, karena pembunuhan berlaku di situ. Walaupun harta yang dirompaknya itu sedikit saja, tetapi ia membunuh. Kalau ini berlaku, maka hukumannya pun dibunuh. C, tidak bunuh. Potong pergelangan tangan kanan dan kaki kiri setakat buku lali, sekiranya semasa melakukan hirabah rompakan dengan kekerasan itu cuma harta yang sampai nisab atau lebih sahaja yang diambil, tetapi pembunuhan tidak berlaku. Yang bunuh. Ini potong saya, macam curi biasa juga. Kita lihatlah saudara, betapa kemasnya, betapa uniknya kanun Allah Ta'ala ini. Namun, bukanlah semua mata hati dapat melihatnya ini. Bukan semua mata hati yang dapat melihat cantiknya kanun Allah Ta'ala ini. Bukan. Kecuali mata hati yang beriman sahaja. Mata hati yang tidak beriman tetap melihat lain dari apa yang dilihat oleh mata hati yang beriman. Sebab itulah jangan kita heran. Jangan kita heran, jangan kita susah hati
kalau mendapati ramai yang berkata tidak dari yang berkata ya terhadap undang-undang Allah itu. Jangan kita duka cita, jangan kita susah hati. Kita ini hanya mengharapkan yang berkata iya itu ialah orang-orang Islam yang beriman saja. Orang-orang Islam saja yang kita harapkan bersama-sama kita, saudara. Yang akan berkata ya, ya. Undang-undang Allah, ya. Kami junjung. Kami support. Sementara mereka, orang lain itu tidak dapat diharapkan. Hanya sama-sama kita lah yang kita harap. Kalau bulat seluruh umat Islam di dunia ini bersama-sama dengan kita berkata iya, alhamdulillah. Alhamdulillah, saudara. Ya, kalau bulat suara umat Islam seluruhnya, itu pun saudara, itu pun cuma 28% sahaja dari jumlah besar keseluruhan umat manusia di dunia. Umat Islam kini cuma 2,1 bilion dari 7 bilion warga dunia. Dalam makna orang yang kita harapkan akan berkata iya itu terhadap undang-undang Allah cuma 2,1 bilion sahaja dari jumlah besar 7 bilion. Artinya lebih separuh, 5 bilion lagi pasti tidak akan bersama-sama dengan kita berkata iya terhadap undang-undang Allah. Itu pun dari jumlah 2,1 bilion itu kita adalah mengimpikannya semua mereka beriman. Semua kaya dengan iman. Semua bersinar-sinar iman dalam dada masing-masing untuk melihat keindahan dan keagungan undang-undang Allah ini. Adakah ini sudah berlaku? Adakah ini sudah berlaku? Kita sekaliannya, umat Islam 2,1 bilion itu, adakah ini sudah berlaku? Kita sudah sama-sama kaya dengan iman. Sama-sama kaya menikmati sinar iman. Kita boleh tepuk dada dan nampaklah jawabannya. Mengapa ini boleh terjadi? Mengapa masih ramai umat Islam sendiri tidak mampu untuk berkata iya terhadap undang-undang Allah? Ya, mengapa? Mengapa ini boleh terjadi? Persoalannya tidak lain dari persoalan iman jua, saudara. Iman nipis atau iman tebal, iman yang digilap atau iman yang tidak digilap. Ya, iman pun mesti digilap, mesti digangsur. Ya, kita nih. Sebagaimana isyarat Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jaddidu imanakum. Perbaharuilah iman kamu, ya Nabi. Bertanya para sahabat, ya Rasulullah, wa kaifa nujaddidu imanana? Wahai Rasulullah,
Bagaimanakah caranya untuk kami membaharui iman kami itu? Bagaimana? Menjawab baginda, aksiru min qawli la ilaha illallah. Banyakkanlah oleh kamu berkata la ilaha illallah, niscaya iman kamu tergilap baru. Ya, imanlah yang menentukan. Semua ada orang patuh kepada hukum Allah, kepada undang-undangnya. Iman yang menentukan. Tanpa iman tidak berbangkit cerita patuh ini. Ini terimbas dari isyarat Allah Subhanahu wa taala sendiri yang telah pun kita sebut terdahulu firman-Nya, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasa fil qatla. Tafsirnya, wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu untuk melaksanakan kanun Allah Ta'ala dalam perkara qisas, dalam kes orang-orang yang mati dibunuh. Tidakkah ungkapan ya ayyuhalladzina amanu itu di sini khusus kepada orang-orang yang beriman sahaja, saudara? Ya, begitulah juga dengan lain-lain dalam kanun Allah. Seperti juga hukuman potong tangan bagi kesalahan sarikah, mencuri atau hirabah, ia tetap menyangkut faktor keimanan ini. Tanpa keimanan, tanpa iman, tidak berbangkit orang akan menerima atau mematuhi undang-undang Allah. Bagi orang-orang beriman, Al-Quran sudah mencukupi untuk jadi panduan. Jika Al-Quran kata wajib, maka wajiblah bagi mereka. Mereka tidak akan membantah atau ragu-ragu lagi. Tetapi bagi orang yang tidak beriman, Allah telah mengungkapkan firman-Nya ini. Awalam yakfihim anna anzalna alaikal kitaba yutla alaihim inna fi dzalika la rahmatan wa dzikra liqaumin yu'minun. Tafsirnya, adakah tidak mencukupi bagi mereka, yakni orang-orang yang tidak beriman, bahwa kami telah menurunkan kepadamu wahai Muhammad Al-Quran yang dibacakan kepada mereka. Sesungguhnya Al-Quran yang diturunkan itu mengandungi rahmat dan peringatan bagi kaum orang-orang yang beriman. Nah, ini satu lagi isyarat Allah bahwa Al-Quran, apa-apa jua yang terkandung di dalamnya adalah berupa rahmat dan peringatan. Hanyalah ia bagi orang-orang yang beriman sahaja. Liqaumin yu'minun, ya Allah Ta'ala, dalam makna untuk ianya diyakini dan diterima hanyalah oleh orang-orang yang beriman juga. Yani isyarat Al-Quran ini menjadi dalil bahwa golongan yang tidak beriman tidak dapat kita tunggu ataupun diharapkan penerimaan mereka terhadap Al-Quran dan petunjuknya, termasuk secara khusus terhadap undang-undangnya. Maka yang penting di sini, alhamdulillah, kita bersyukur Brunei Darussalam, rajanya adalah beriman, warganya adalah beriman, ramai yang beriman, kerajaannya adalah beriman. Makanya saudara, dengan izin dan rahmat Allah Subhanahu wa taala juga, undang-undangnya, undang-undang Allah ini dapat tegak, insya Allah akan mampu berjalan di negara bertuah ini. Brunei yang kecil molek, tetapi hebat di sisi Allah, hebat di mata Allah. Karena apa? Karena selaku negara, ia tidak ragu-ragu, tidak teragak-agak untuk melaksanakan undang-undang Allah di dalamnya. Sekian dulu, akan disambung lagi insya Allah pada siri yang berikut.
Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.